Bonjour et bienvenue dans ma chaîne YouTube. Alors, c'est ma première vidéo dans laquelle je vais vous parler grosso modo, bien en bref, pour quelles raisons j'ai créé cette chaîne YouTube. Bien évidemment, cette chaîne, elle est dédiée à 100% pour les enfants. Mais après avoir fait un petit sondage, j'ai remarqué que même les mamans ont besoin de cette chaîne, ont besoin de mon soutien, de mon aide, afin de pouvoir communiquer en français et améliorer leur niveau en français. Certes que ça va prendre du temps, mais sachez bien que si on veut, on peut, chère maman. Alors, tout simplement, ce que j'ai eu comme demande, c'est comment parler, ou bien comment apprendre à mon enfant à parler en français couramment, alors que moi, je n'ai pas la possibilité de le faire. Alors des fois, on trouve des mamans qui ne parlent pas couramment français et ils rencontrent vraiment de sérieux problèmes pour communiquer avec leurs enfants. Donc, Madame Selma, comment pouvoir s'en sortir? Je ne peux pas parler avec mon enfant alors qu'il doit pratiquer cette langue qui est devenue primordiale. Donc, comment faire? Tout simplement, on doit faciliter l'apprentissage. Déjà, apprendre une langue étrangère pour un enfant, elle doit avant tout être une entreprise ludique, bien sûr. Donc, déjà, il y aura le bain linguistique, il y aura la mise à profit de sa passion. Par exemple, si votre enfant aime les films, les dessins animés, bien évidemment, il faut en profiter. Tout d'abord, je vais commencer par l'apprentissage de la langue. Déjà, pour un enfant, la langue, elle passe avant tout par la communication orale. Vous allez m'arrêter et me dire, on vous a déjà dit qu'on ne peut pas parler français, par exemple, chez nous à la maison avec nos enfants. Bien sûr, c'est compliqué, mais moi je ne généralise pas, donc je parle d'une manière, si vous voulez, je cible les parents qui parlent français, qui peuvent parler français chez eux. Déjà, il ne faut pas hésiter à l'immerger, c'est-à-dire la langue, dans la langue voulue afin qu'il se familiarise avec ses sonorités. Bien sûr, l'enfant, automatiquement, à force de parler français devant lui, ou bien les parents qui parlent français devant leurs enfants, il s'habitue, bien sûr, il se familiarise avec les sonorités de la langue. À plus forte raison, s'il s'agit de la langue maternelle de l'un de ses parents. Bien évidemment, chose qu'on trouve très souvent au Maroc. On ne trouve pas vraiment un papa étranger, un papa français ou bien une maman française. Moi, je vous parle d'une famille à 100% marocaine. Par exemple, le papa marocain, la maman marocaine. Comment faire? Continuons, par exemple, dans cette situation. Au fil des mois et des premières années, vous pourrez adopter une stratégie qui peut consister à associer un parent à une langue, prévoir des plages horaires, par exemple, dédiées exclusivement à la pratique d'une langue ou encore associer un lieu à une langue. Chose qu'on peut faire. Passons maintenant à la deuxième situation. La maman qui me réclame le fait de ne pas parler français, qu'elle ne peut pas parler français couramment pour des raisons X. Bon, vous pouvez mettre à profit la passion de votre enfant. Par exemple, si votre enfant aime les films ou bien les dessins animés, on trouve des fois, ce sont les enfants les enfants de cette génération, ils sont tous accros à quelque chose. On trouve un enfant accro à un dessin animé, un enfant accro à un film, et bien sûr, il le visionne en boucle. Donc, une fois qu'il le connaît par cœur, pourquoi ne pas lui diffuser le programme concerné en langue étrangère? Bien sûr, il apprendra par la suite, il sera dans l'obligation d'apprendre tôt ou tard. Alors, maintenant, pour ne pas être un petit peu, si vous voulez, je ne pense qu'aux personnes qui parlent français qui vont pouvoir me comprendre, je parle en arabe. Alors, pour les mamans, الامهات اللي دازوا عندي اول حاجه كنشكركم حيت تقتو فيا ودخلتوا لاشين ديالي و كنشكركم بزاف بزاف ونتمنى زعما تكملوا في الدعم ديالكم حيت ما حدكم كدعموني ما حدي كنزيد نتشجع نبوستي لكم لي فيديو ونعاونكم جو فو برومي يعني كنوعدكم. بالنسبه للامهات اللي بزاف كيقولوا لي انها بغات تعلم لولدها ولا بنتها الفرنسيه وهي ما عندهاش امكانيه انها تتكلم بالفرنسيه، شنو يمكن لك ديري في هذه الحاله؟ اول حاجه بروفيت
استغلي فرصه مثلا ولدك كيتفرج في لي ديسان في التلفازه في رسوم متحركه. اول حاجه نبدا بها الرسوم متحركه بالفرنسيه، نبداهم 100% يكونوا فرونسي الرسوم متحركه. ثاني حاجه فيلم، ديري له ان فيلم ولا ديري لها ان فيلم ان فرونسي. انتي بور توا ان بنتك راها ما كتسمعش، انها راه ما كايناش، لا الوليدات كيسمعوا كي كابتيو لانفورماسيون كيشدوها. اون فوا كيشدوا لانفورماسيون صافي، كيشدوا المعلومه صافي كتدخلهم لراسهم. علاش انايا مثلا غتقولي لي انك ما كتهضريش بالفرنسيه؟ علاش انايا مثلا الجمله اللي كنستعمل ما يمكنش ما تكونيش عارفه راسك؟ حنا الامهات اصلا ملي جا هذا الكونفينمون كان راسنا اننا غير سمحوا لي على الكلمه غير كنقروا طوط لا جورني كنقروا على ولادنا. دونك علاش ديك النقاس اللي كنقر على ولادي نتعلم له بالفرنسيه، و ا فورس دو فورجي اون ديفيان فورجرون. يعني بقوه ما غادي نبقى نعاود الحاجه نديرها ونعاودها، حنا كنتعلموا بالتكرار. حنا هذا لا فيزيونومي ديالنا ولا بالتكوين ديالنا كنتعلموا بالتكرار. يعني انت ملي غادي تعلمي بالتكرارات ديك الجمله اللي كتقولها كل نهار وتعاوديها غادي تعلمي لها، وولدك غادي يتعلم ليها، وتولي عنده الفرنسي بحال شي حاجه في الفطر، يعني شي حاجه اللي هي عاديه يهضر بها. ما تكبروش الفرنسي في عينين ولادكم، ما تكبروهاش، الله يخليكم اللغه الفرنسيه ما تكبروهاش في عينين ولادكم. حيت راه انا في الدومين وكنشوف كيفاش وليدات تلامذ قريتهم وهذا كيفاش كانوا كيهضروا على الفرنسي بحال شي حاجه صعيبه. راه نتوما بلا ما كتحسوا كدوزوا داكشي لوليداتكم. العيالات الله يخليكم ما تكبروش فرنسي. صافي دابا نتعلموا بحال هكا بينوا ولادكم. انتم تجيكم دابا غير شحال من وحده كتهضر كتقول كان صعيب نتعلم، وراه كيكون حداك ولدك صافي دخلت له لراسو انه صعيب تعلمي انت، كيقول هذه ماما وما قدرتش تعلم، عاد غادي نتعلم انا. نتمنى تكونوا فهمتوني بزاف. واول حاجه انا قلت لكم حاولوا تبداو بلي فيلم. دابا ولا واحد نيميريك كتشريوه ب 600 درهم. ديك الساعه نعطيكم ندير التصويره في لا فيديو 600 درهم. يعني يمكن لكم تقوروها تبقاو تجمعوا، يعني كل وحده والامكانيات ديالها، ولكن انا كنحاول نعطيكم طرق متعدده. اللي عندها الانترنت خلاص يمكن دير غير يوتيوب، اللي ما عندهاش يوتيوب يمكن عندها النيميريك. بون بزاف ديال الموارد اللي يمكن نستافدوا منهم. مثلا غير هاد النيميريك هذا فيه دي شين فرونسيز 100%. هاد لي شين فرونسيز ملي غادي نعطي لولدي داك الرسوم المتحركه يتفرج فيهم، راه كيكابتي، راه كيشوف الحركه ملي كدار والكلمه ملي كتقال، يعني عارف ديك الكلمه مطابقه على ديك الحركه. مثلا جو سوي ان تران دو كورير والاخر كيجري، اذا عرف ان جو سوي ان تران دو كورير هي راني كنجري. هذه هي. حاجه اخرى انا قلت لكم درت هاد لاشين باش نفيدكم وباش نعاونكم، وديروا الله يخليكم لايك وبارطاج وتابوناو باش يوصلكم اي جديد في لاشين. وانا كنتسنى لي ريكومونداسيون وكنتسنى لي دوموند ديالكم على اي حاجه. مثلا بغيتو اللي عنده دي ديفيكولتي في شي درس ما فهموش، تعطوني المستوى ديالو، تعطوني الدرس، وغادي ندير لكم اون فيديو فيها الشرح كامل. ومن مورا لا فيديو كيكون ان اكزرسيس خدموه وليداتكم بتصيفطوه ليا افيك غران بليزير. فوالا حبيباتي، شكرا بزاف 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 حيت كتثقوا فيا، شكرا حيت ثقتوا فيا ودخلتوا لاشين ديالي، والله المعين. ونتلاقاكم ان شاء الله مع فيديو جديد. هذا اول فيديو ديالي اللي غادي نخاطبكم فيه وغادي نهضر معكم مباشره. جايين دي فيديو اخرين فين نهضروا ونتكلموا مطولا ان شاء الله. كنبغيكم بزاف.